Сәл Берман Берман жақынлайық. Екі апталға бөлініп алайық қане. О, группалас сосар, класслас сосар актив көздемесін. Демек, диджей жігітлеріміз сайын болса, Толбай Продакшн жігітлері тайын болса, келген мималарымыз сайын болса бүгінгі жастарымыз ұмытылмас күні Тілепжан және де Айзаданың бақыт тойын басқандыртқа ғайын туысқанлар. Алдарыңызда бүгінгі кештің ең керемет жүргізушісі. Перед вами самый лучший ведущий. Встречайте, қарсы алыңыздар. Don't believe me, just watch. Ақтан опыра, салам алейкім. Рахмет. Қайсы елге барса да мен қарақалпақпан, мен тақта көпірден мен деп қарақалпақтың тойын тойлап жүрген тақта көпір ассалам алейкум. Рахмет. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум азиз достар, инсанның кеулін қосықлар, ұйошылар. Айтыла берсін бүгін Тілепжан және де Айзаданың бақыт тойында тек қана жақсы ниет достар. Әзіз той меймандары, бүгін көптен күтілген қуанышты күнде, қуанышлы сәнеде арамызға және бір жаңарақ кеп қосылды. Сол жаңарақтың иелері Тілепжан және де Айзада. Ағайын туысқалар, көптен күтілген сәнені көпке созбасан, қымбатлы меймандарымыздың қымбатлы уақытларын алмасан, бүгінгі кешеміздің жарық жұлдыздары болған келін күйеулеріміз өздерінің той дастурханларына мұрат етейік. Ағайын туысқалар, бәрше той меймандар орындарымыздан тұрып, аямастан қол шапалақ тұрып, бүгінгі кешіміздің жарық жұлдыздары болған келін күйеулеріміз Тілепжан және де Айзаданы музыкалар астында күтіп алайық. Ағайын туысқалар, тойлар тойлар қаласын. Paşa iba bilen kilipte Kütüre yüreğe şifa bilen kilipte Aste aste kadem basarı kutlu bulsun kademler Aste aste kadem basarı kutlu bulsun kademler Kaya bilen hıra beyle huma bilen kilipte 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 huma bilen kilipte Kilipte ya kilipte iba bilen kilipte Şapalaklar olsun gelin günlerimizde. Kola molek. Endişeyi adat iken sakla bilen kilipti. Kilipti, kilipti, huma bilen kilipti. Kilipti ya kilipti, vafa bilen kilipti. Üzük yaküz solgen mesal küyo bana yanıda. Güya küyo takır bulup suhra bilen kilipti. Sevgi baktın küs küs yeter küs tegmesin baktıge. Sevgi baktın küs küs yeter küs tegmesin baktıge. Başıge bak kuşu kunup kuma bilen kilipti. Kilipti, kilipti, kuma bilen kilipti. Kilipti ya kilipti, iba bilen kilipti. Gelin gelin oralarımızda. Bu dergahtan gitmez bulup kelgen bulsun nemamın. Bu dergahtan gitmez bulup kelgen bulsun nemamın. Yüreği de tutmayman vafa bilen kilipti. Nazaketi çırayı yaşlı giden ot başı. Endişeyi adab iken serpa
kilitdi, ya kilitdi, vafa bilen kilitdi. Rahmet. Рахмет агайын туысқанлар, тойымызды көтеріңкі кейпиятта бастағаныңыз үшін. Бәрші агайын туысқанлар, дос ұяран жора жолдасқа өз мінетдаршылығымызды білдіріп аламыз. Агайын туысқанлар, және бір мәрте қош келдің қонағым сапа келіпсіз. Емес енді ортамызды кеңінен ашсақ, бәрші той мималары сол атрапларына жайғасып алсақ агайын туысқанлар. Той басланды Қарақалпақ елінде, мол дақыл ырғалар сақи жерінде. Қуанышта жасы үлкен, кішіде алтын босағадан атла келіншек. Көп жерлерден құралып тұр бас бүгін, қастерлеп қадірлеп елдің дәстүрін. Бүгін жаслар тойы, яғни Тілепжан және де Айзаданың бақыт тойына нәубет келіп тұрыпты. Ағайын туысқалар бүгін мінекей Жұмамұратовлар шаңырағында жақсы ниет тойлар басланып атырыпты. Яхшы, яхшы. Ағайын туысқанлар, Жұмамұратовлар шаңырағына және бір шаңырақ кеп қосылып атыр. Сол шаңырақтың иелері болған Тілепжан және де Айзаданың өмірінде бір мәрте болатын бақыт тойын бастау арапасындамыз. Енді бүгінгі жақсы ниет тойларымызды өздерінің ақтуалары, ақ патияларыменен бастандырып беру үшін жастарымызды қамалға келтірген, елдің халықтың қатарына қосқан бір қатар жас үлкендерімізді, ата аналарымызды микрофонларымызға мұрат етсек. Мінекей әлбетте Тілепжанды сондай бір дәрежеге жеткерген, түн ұйқысын төрт бөлген анамыз бар, Мырзагүл анамызды. Және де інжайым апаларымыз келіңдер, Тілепжанның ағасы әмір ағалары келсін. Және де бүгінгі тойымыздың құтлы қонақлары болған құдаһам құдағайларымыз, Алланияз құдамыз және де Әлия құдағай апам келсін. Екі жастың ойласары кеңесері мұрындық ата енесі болған Толбай ағаларымыз және де Нәсиба апаларымыз келсін. Бүгінгі тойымызда жайып той тілеклері дуаларменен бастандырып берсін. Келіңіздер, ата аталған жасыл гүлдеріміз. Келек тойымыздың иесі Мырзагүл апа келіңдер. Інжайым апаларымыз келсін. Және де әмір Тілепжанның ағасы. Құдамыз болған Алланияз құдамыз, Әлия құдағай апамыз, Солбай мұрындық ата және де Нәсиба мұрындық апалары келсін. Рахмет. Рахмет. Сәл берман-берман жақынласақ енді. Сәл алдырақ. Сәл алдырақ. Рахмет. Ағайын туысқанлар, көптің жиналған жерінде айтылған тілек, айтылған дуайы патиялар қабыл дейді. Бүгінгі жақсы ниет тойымызды да жас үлкендеріміз ажайып той тілеклері дуаларменен бастандырып береді. Енді той тілеклерін бастамастан алдын әлбетте ағайын туысқанлар бәрші той мималарынан ілтимас етер едік. Орнымыздан тұрған халда әлбетте арамыздан ертерек кеткен ұсы шаңырақтың байтерегі, ұсы шаңырақтың сүйеніші марқұм ағамыз Базарбай ағамызды орларымыздан тұрған халда бір минут еске алып өтсек ағайын туысқанлар. Рухың шат болып көтер басыңды, қапаланып шықпа қарақасыңды, хүрметлейміз мұдам сіздің атыңды. Бұл дүнияда әулядың бар марқұмлар. Саған тойға айтпады ма, саған тойға айтпады ма, көрінбейсең тойымда сен, бұннан артық қайғы бар ма, ей әкежан қайлардасаң. Марқұм ағамыз Базарбай ағамыз, жайлары жәннеттен болғай, топырақлары торға болғай, әлбетте көре алмай кеткен қызықларын, орынланбай кеткен армандар болса орнында бар оңалар дейді неке өмірлік жолдасы болған ақжаулықлы апамыз Мырзагүл апамыз көрсін өсіріп отырған ұл қыздарыменен біргелікте. Рахмет.
Ағайын туысқанлар, бүгін қуанышлы күн. Бүгін қуанышлы сәне. Әлбетте ұсындай бір қуанышлы күнде Базарбай ағамызда бастарын бір көтеріп тастап отырған шығар. Жайлары жәннеттен болсын. Бүгін мінекей Базарбай ағамыздың шаңырағына, Базарбай ағамның шаңырағына ажайып той тілеклеріменен келген той мейманларынан ілтимас етер едік. Базарбай ағамыздың шаңырағына шабыт беріп, бір қол шапалақларын қағып қояйық. Бүгінгі тойымыздың ажайып той тілеклерін бастандырайық. Рахмет. Рахмет, ана. Рахмет. Өз минетдарчылыгыбызды билдиребиз агайын туысканлар. Бәрше той қонақлары сол атрапларына жайғаса берсек болады. Әлбетте біз де кімде кімнің кеулін елжіреткен болсақ, мінекей мен өзім сіздерден кешірім сұрайман. Әлбетте өз орнымен. Енді бүгінгі жақсы тойларымызды ақ дуалары, ақ патиялар менен бастандырып береді. Әлбетте біз жастар не іс бастасақ та жасыл күндеріміздің ақ дуалары, ата-аналарымыздың ақ дуалары, патиялары менен бастандырамыз. Тілепжан және де Айзаданың бақыт тойында әжей той тілеклерін енінде ақ жаулығы, елі беккем саулығы көбейе берсін апамның ақлығы менен шаулығы деп әжей той тілеклерін інжайым апамыз бастандырып береді. Бүгінгі тойымыз ашық деп жариялап береді. Тойлар оң болсын, балаларға бас болың, қас болың, алдында аман болың. Ажай тілектер. Міне бүгін мына халқым, ассалауму алейкум. Мына жұмамыраттар шаңырағына бүгін ұлы той, Базарбай аға марқұм. Ендігі қызықларын жеңген мына мырзагүл көрсін. Осы Тілепжан менен Айзада бақытлы болсын. Үлгілі бір шаңырақ болсын. Осы шаңырағына бір жақсы бір қызмет еткен келін болсын, өздерінен өсіп өнсін, ұлы қызлы болсын. Әмі уақытта осы жүздерімізді төмен қаратпай жүре берсін, тойлар құтлы болсын. Әмінің семьясында осындай той болсын, аманшылық болсын, еліміз тыншылық болсын, дәриямыз суға толсын. Осы тыншылықтың арқасында осындай тойлар көре берейік. Жегеніміз қой болсын, көргеніміз той болсын. Рахмет, шапалақлар болсын. Рахмет. Айтылған той тілеклері қабыл болсын. Ендігі той тілеклерін бүгін екі ортада алтын көпірді бекемлеп келген ағамыз бар. Құдамыздан ажайып той тілеклерін естек. Алла Нияз ағамыз, қош келіпсіз. Тойлар оң болсын. Ұл қыздардың бақытына аман болың. Ажайып той тілеклерін жалғастырамыз. Ұл перзентің қуанышлы тойханың, қыз перзентің барып келер байқалаң. Жақсы перзент өміріңнің жалғауы қартайғанда жасартады ау қайтадан. Төрге шыққаларың оң болғай, әмеше орныңыз төрден болғай. Ажайып тілеклер. Ассалауму алейкум, құда құдағайлар, бүгінгі мына тойларыңыз оң болсын. Қуанышлар бар құлына ұзағынан берсін. Мына ұлымыздың, күйеу баламыздың өзілі өзіне өсіп өніп үлкен бір шаңырақ иесі болып жетілсін. Барсақ келсек толда тұрғанда амандықта ұшыраса көрейік. Сол күнменге айтып отырған тостар барлығы қабыл болсын. Сол қуанышлар ұзағынан бере берсін балалар, баша той болсын. Рахмет. Алла Нияз ағамызға да, құдамызға да бір қол шапалақларын қағып қоямыз ағайын туысқанлар. Рахмет. Және де бір қатар жасты күлдеріміз бар екен, Әлпи апамыз бар екен, Мафруза апамыз бар екен. Алыстан ат терлетіп келген, Қазақстан Республикасынан келген ақжаулықлы бір қатар апаларымыз. Екі құдағай апамды әділін шақырып атырман. Қазақстанның тойларында ортаға қарай билеп келеді Әлпи апа, Мапрус апама музыка болсын екеуі. Ортаға қарай көтеріңкі кейпиятта келсін. Қайттық қана қазақша. Әлпи апам қайда? Мапрус апа, билеш. Кет қана. Ейде. Елі ойнауға береміз қазда. Рахмет. Қош келіпсіздер. Тойлар оң болсын. Қазақстан Республикасынан келген бір қатар апаларымыз. Ажайып той тілеклерін қайсы апамыз? Мархамат. Жақсы тілеклер. Жақсы міне. Құрметті тойшығауым. Жұмамұратовтар әулеті. Құдағай келін құтты болсын. Аппақ Айзададай қызымызды әкеліп беріп жатырмыз ғой. Бақытты болсын.
barmaqtay baq bersin. Osı. Osı jaqsılıqtın bärin tileyim. Baqtlı bolsın baldarın. Osı toyşığaum jinalğan barlıqtarıñızdıñ üyiñizde osınday toy bolsın. Jegenderin koy bolsın. Tek baldar baqtlı bolsın, sol şın alıpmayaq. Hürmetli kudağıdağaylar, mına sıñımız pen kiyew balamızdıñ baqıt toyına jinalıp oturğan eken biz, kudayım toylar, toylarğa ulaşsın. Eki jas baqıtlı bolsın, ömirleri uzaq bolsın. Kudayım baqıtlı däwleti şañaraq bolsın. Şañaraqlarında barqula amanşılıq bolsın. Kelsek barqula toy dep kelip ekenbiz, taqta köpür el atına. Toylar, toylarğa ulaşsın kudağıdağaylar. Dağaylar toylarınız oğun bolsun. Kelinin ulun daim ağ yüzlü abraylı bolup, densaqlar mıqlı bolup, oynap külüp jüre berge aldılarınızda. Toylarınız toyğalasın, hämmen üylerine toyğa barğaymız. Endigi jıl Alla toyına kelgeymiz Kudayım Alla. Hämmen zatlar oğun bolsun, densaqlar mıqlı bolsun, oynap külüp jüre berdin aldınızda. Rahmet. Üç birdi anamızın toy tilegi kabul bolsun degenlerde bir kol şapalaklarını kağıt koyaq ağayın tılsalar. Toy tilekler kabul bolsun. Stop. Rahmet. Rahmet. Şanet aşay toy tileklerin Ayzada'nın ağası var. Şanyaz ağamız aşay toy tileklerin bildirsin. Sondan son toy tileklerin bildirgen jasıl küllerimizge öz ruhsatımızı veremez. Soy tağamlarından ağız diye versek buladım. Rahmet. Jaksı tilekler. Al benim toydun yerleri hem en sıkı oğun bolsun. Eki jas baktılı bolsun. Öbürlü şübürlü bolsun. Eki jasın katnası mängi bolsun. Toyların toylığı olası versin. Oğun bolsun toylarını sal. Jastar. Rahmet. Енді жасыл күндерімізге өз минетаршылығымызды білдірсек. Мархамат. Той тағамларынан ауыз түйе берсек. Ілтімас. Яқшы. Мархамат. Жасыл күндеріміз. Рахмет. Ата-аналар қаламыз осы жерде. Хей, Құда. Келім. Ел тілек айтпар. Келім. Жақынлай. Інчайым апа, жайғаса берсек болады. Келеміз. Асықпаймыз, а? Мұрындық ата, келім. Жақынлай. Өз өздеріміз асықпаймыз. Құдағай апа, тілек айтып алайық. Рахмет. Інісі бардың тынышы бар, ағам барда арқам тамда дейді. Ашайып той тілеклерін тілеп жанның арқасы сүйер ағасы Рембай ағамыз жалғастырсын, жақсы-жақсы той тілеклерін білдірсін. Мархамат. Жан, мен бақытты болып қосыларымен қоса қарсын. Танесі, тау жүйеклерге мейманы болсын. Сол айтып отқан тілектерің әңгімесі еңкілеп жанына қал болсын, мейманы болсын. Тілектерім сол тазалаудағы әңгімесі тегіне болсын. Жақсы той тамашамызда сол шықтырды. Оң болсын тойларымыз. Рахмет, айтқан той тілектері қабыл болсын. Ендігі ажайып той тілектерін ағайын туысқанлар мінекей бүгін ұсындай бір шаңырақ. Яғни Жұмамұратовлар шаңырағында Базарбай ағамыздың жоқлығын білдірмесін. Үлкен шадияна тойлар беріп отырған анамыз бар. Яғни Мырзагүл апам жалғастырсын. Тілепжанды дүнияға келтірген, түн ұйқысын төрт бөлген, алтын бесік таянған анамыз Мырзагүл анамыздан жақсы-жақсы тілектер десек. Ағайын туысқанлар, қайсы елдің шайыры, қайсы елдің жазушысы болса да әлбетте аналарымыз үшін қаншадан қанша қалемдер дүреткен. Даусымнан менің ояндың, көз үлмей бесік таяндың, әйеуің кетпес құлақтан анашым менің аяулым дейді. Тойлар оң болсын, ұл-қыздардың бақытына аман болың. Жақсы, ажайып тілекler. Не, қалай қан мен су мен қуанышымды көзге келген баламыз жақсы тойын өткеріп отырмыз. Сол әмеңізге рахмет. Не, балам бақытты болсын, өсіп өнсін, өмірлі шүбірлі болсын. Сол ендігі жылы Алла тойына келіп бөлсін мен қуанышымды. Сол барлығыңызға жақсы тілек тілеймін. Күнімен не тілек айтылып отырған болса, құдағайларым сол тілектер қабыл болсын алғандарға. Сол
hemenizde bakhtı olunlar. Rahmet, Mirza Gül efam tanımayı mısma dedim ya. Şapalak var mı? Gel, Mirza Gül efam. Sizde tanımayı otkanlar var mı dedim. Bugün sizde özüm tanıştırıp aytayın. Kim şapalak urup otur, kim urmayı otur, birge körüp aytamız. Ket kana müzika maestro. Ket. Şapalak kayda apana. Şapalak. Öyle. Rahmet, toyu toyga ulaşsın. Endigi ajayip toy tileklerin jalgastırada. Aysada kızlarına jub aktarıp ösürgen Kudagay apamız Aliya Kudagay apamdan da jaksı tilekler. Jaksı ta bolgun kelse egerde atandı hürmet et köter köklerge. Jaksı ana bolmak eken niyetin anandı hürmet et böyle izzetke deydi. Ajayip tilekler. Hürmetli mimarlar, hem de Kuda Kudagaylar. Buna bugün balamız ben kızımızın en baktılı künü, baktılı toyu kutlu bola versin. Kudayım so ömür jastarı uzak bolsun. Auzurşitleri bekken bolsun. So eki jaqqa da merimli bolup kizmetleri buyura versin. Kudayım toyu toyga ulaşıp, endigi jılı Kuda kalese Әлде toyuna kele bergeymiz. Rahmet, şapalaklar bolsun Kudagay apamızga da ağayın tuzsalar. Şapalak urgan toy mimarları 2023-2024 yılı bay bogay. Ormaganlar baydın kongsu bogay. Şapalak urup oturun ağayın tuzsalar ana. Endigi ajayip toy tileklerini esi yarlı eldegi jigitlerden bireu şäwkildep turgan usunda muştay gana jüregi deydi. Kıdırıp awıl aymaqtı murunduk ata saylapdı. Ballarım örnek alsın dep kelişegin oylapdı. Ul kızlar oŋ bolsun. Tolbay ağamızdan jäne de murunduk apası Nasiba jeŋgelerimizden jaqsı jaqsı tilekler. Sizlerge de oŋ bolsun, merimli bolsun, ajayip tilekler. Assalamu aleykum. Qalayık. Daima yeg jas baxtlı bolsun. Özgermen oynu bolsun. Kızmet eki jaqqa teŋdey bolsun. Toylar oŋ bola bersin. Eki jas baxtlı bolsun sebepşi. Atanasından bir hizmeti buyursun. Kızımsam kayınenesinde kelgen uqta ırjıyıp, kütüp alsın kızlardı. So, hemen üyine varsak, şaqsın etke varar. Baktılı bolsun jaslar. Rahmet, şapalaklar bolsun, murunduk ata yenesinin aytan toy tilekler kabul bolsun. Endi hürmetli ata-analar, ul kızlardın baktına aman bolgaysızlar. Dünya turganşa turgaysızlar. Mineki eki ortada altın köpürdü bekkemle batırsızlar. Köpürünüz altından bolgay, bekkem bolgay. Kudaşılıklar mıñ jıllık emes, milyon jıllık bolgay. Arañızdan dorba jürsün, jorga jürsün, eşkaçan bir-biriñizden zorga jürmeñler. Karım-katnasıklar bekkem bolsun. Endi ağayın tuğsalar, bugün Tilepjan İnimizin jaksine toylarında Mirza Gül apamız özleri başı, özleri koşu bolıp tuğan tuğuskalları menen birgelikte Usu balamnın toyu jaksı ötsün, usu balam baktıma aman bolsun dep Şadiyana toylar basa batırdı. Men her bir toyda ağayın tuğuskalar özümnün tenglislerime, toy mimarlarına kayta kayta aytkım keledi. Bul jarık alemde bizler de usunday derejege jetkergen, bizler uşun tün uyqusun tört bölgen, usu balam kıynalmasın, usu balam ağırmasın, usu balam menden aldın ötpesin dep tileytuğun analarımızın kadirine jetek dep kayta kayta aytkım kele beret ağay tuğsalar. Mineke bugün Tilepjan sonday baktlısan, baktına ana janımız aman, hemişe aman bolgay baktına. Usu insanın kızmetin yetuden, anamızın kızmetin yetuden eşkaşan şarşamağayız. Hemişe anajan sizde jaksı görümen, anajan barınızga şükür deyip, hemişe anamızı kuantıp jürü Tilepjan sizge nesip etsin. Bugün usunday bir kuanışlı künde, kuanışlı sənede Tilepjan hemmenin köz aldında toy mimarları kol şapalaqtı ursa. Sağgalardı beremiz deyip aytpadım koyuyla. Bizden
bir nerseni iltimas etti. Sonday bir kuanışlı günde, kuanışlı senede, ömrümde bir merte bolatın bağıt toyumda anaşanımdı bir bağırıma basayın. Anaşanımın barına şükürlük edeyin. Hemme toy konaklarım ağan həvis etsin. Men anamda sonday bir kuanışlı günümde güller menin silayın. Güllerden aldın anamda bir bağırıma basayın dediş. Ağayın tuzkanlar, бұл жарық әлемнен және бір мәрте атап өтейін. Бұл байлық машина, әттегі дос, әмел, бәрші-бәршісін табыламыз. Бірақ та біздерді сондай дәрежеге жеткерген аналарымызды бір жойтсақ, ешқашан таппаймыз. Барында қадіріне жетейік, барында анажан, сені жақсы көремін деп күнде-күнде қайталайық. Дүнияның тәшвиші құшпайды мені, анамның дуасы асырайды мені дейді. Музыкалар астында тілеп жан жаны де Айзаданың ғажайып тойына сауғаларын аналарымызға. Önem etik, Mahmut. Ağsut birip keltirdi kamalga, ayazlatpay seni dağıl samalga, bir qarap qoy endi anan tamamga. Әлпешлемес ешкім сені анандай, әлпешлемес ешкім сені анандай. Аш қалса да өзі жеме жегізді, мехір менен аппақ сүтін емізді. Тілің шыққан кезде ана дегізді, әлпешлемес ешкім сені анандай. Әлпешлемес ешкім сені ананда. Рахмет. Әне. Аналарымыз бақытымызға аман болғай, дүния тұрғанша тұрғай. Рахмет. Келін күйлеріміз. Екі жастың ойласары кеңесері мұрынды қапасынан әлдімас етсек. Ай, ұсы жерде тұра бер, Тілепжан. Ау, асықпаймыз. Асықпаймыз. Ау, ақжаулықларын алайық. Рахмет ана. Мұрза Гүлапам шаққан өзі. Алып тастасақ та болады ана. Енді естелік ретінде суретлерімізге түсейік, мархамат. Анашан. Мархамат. Естелік ретінде суретлерімізге. Мұрза Гүлапа, Али апа. Сондан соң қызметтегі жігітлеріміз торт тағамларын тайырлап қойған болсақ, келін күйлерімізге әнем етсек. Рахмет, той қонақлар, ілтимас орынларымызға отырайықшы, ағайын туысқан. Ортамыз кейіннен ашайық. Болды. Рахмет. Болды ма? Рахмет. Мархамат, келін күйлеріміз, ата-аналарымызға қарап тұрбаламыз. Торт тағамларын әнем етейік, мархамат. Орынларымызға тұрбалайық. Орындыға тәйіне. Сәл жақынлайық. Әне. Рахмет. Құдамызға айда кетті. Қайтып кеткен жоқ па құдамыз? Келін. Ағамызға айда құдамыз. Торт тағамлары. Келі, қызметтегі жігітлеріміз, қыздарымыз, қарындастарымыз. Мархамат, гүллерін алып тұрайық. Ойбай, мұна Мұрза Гүлапа бәріне араласып баратсаң ғой. Қана, осы жерде тұрайық, ілтимас. Әли апа, сал жақынан қалғалар шығып тұрайық, ілтимас. Мұрындыға тәйіне жақынлайық. Рахмет. Мінекей, Тілепжан, Айзада, сіздер сондай бір қуанышты күніңізде аналарымызды ұмытпастан ажайып тойына сауғыларменен аналарымыз сыйлап атырсылар, сіздерді Алла талам сыйласын. Аналарымыз әмеше бақытыңызға аман болсын. Хәзір мінекі ұсы ата аналарымыздың қызметлерін етеуден ешқашан шаршамаңлар. Ертең Алла талам несіп етіп сіздерді ата, сіздерді ене боласылар. Әнеке сол уақытта еткен қызметіңіз, сол уақытта еткен мінәсебетіңіз алдыңызға айланып келеді. Әмеше ата аналарымыздың барында қадіріне жетіп, осылай қуантып жүре береміз. Демек, той дәстүріне айланып баратырған ата аналарымыз үшін торт тағамлары бар, соларды әнем етсек, кімнен басылаймыз? Менен. Кімнен басылаймыз? Атамын. Солай ма? Кім? Кім?
Mamamdan bastaymız. Kız çavanga yüzük bergim kelip tur, jengilerge kızık bergim kelip tur. Mursa Gül diyor, analar üçün ne beresen deyip sorasa, jüregimde üzüp bergim kelip tur deydim. Ahmat, anamızdan bastaymız. Ağızlarım tek sen arkalı, ağız aldım tek sen arkalı. Sen tavumsan süyer arkamdı, ana canım barına şükür. Anam dev jaz tük gelir azba, bavruğum bop şük gelir azba. Mekir kurmi üt gelir azba, ana canım barına şükür. Bağışlaydı kanatlı sezim, balam degen bir ağız sözün. Baylığımda, baktımda özün, ana canım barına şükür. Rahmet, demek bugünkü keşemizin malikası gozal gelinşek. Dilemjanın ömürlük joldası Ayzada kimden baslap torttağanların önem etemiz. Aki janımdan. Aki janımdan. Rahmet, ağamızdan, kudamızdan. Sen oynap ösken endi ata öyün kızım. Bugün senin toyun kızım, yer jetip tau boyun kızım. Özge üyde kamsık baheş, endi kutlu öyün kızım. Айсада, кушасыңды асырап қой, тұрмыс деген қатты болар. Қызық нәрсе бүгінгі той, қамқамлы қам шатлы болар. Рахмет. Рахмет. Hürmetli atanalar, aslarınız zemli olsun. Ömürünüz su tortay mazalı, şirine şeker olsun. Yende Tilepjan jana de Ayzada bir-birimizge karasak, bir-birimizge. Bir-birimizde dünyalarga almaz baytuğun jıplık bolığınızga tileklespiz. Belkim keşigip taptım, belkim öz vaqtında deydim. Arkamat, tort tağamların bir-birimizge nemet ek. Dünyalarga, seni dünyalarga almaz bayman sağırganda. Dünyalarga sıymazdayman dünyam san, menin dünyam san. Dünyalarga, rahmet. Seni dünyalarga almaz. Rahmet, rahmet, rahmet. Ömrünüz su tortay mazalı bolğay, jerinden şeker perzentler süyü nesip etke. Endi qolumdağılardı alsaq, ya? Rahmet, torttağımların alıp jardem etsek, iltimas. Rahmet. Rahmet, kelin kevlerimiz, orlarımızga qaray baramız. Ata analar, Mirza Gül apa, kelin anajan. Rahmet, orlarımızga qaray. Qudamız, kelin. Qudağay apa, kelin. Ağamız, Rembay ağamız. Gelin, gelin, gelin. Orındığa da yine izlerini yeremiz. Demek bugün ısınday bir kuanışlı kün, kuanışlı Sene Mirza Gül apa, oğlunuzun, kızınızın ömüründe bir mertep olatın bağıt toyu. Usu bağıt toyun köterinke giybiyatta baslasak, köterinke giybiyatta jumaqlanadı. Sol üçün ne istiyemiz? Hazır DJ jigitlerimiz muzika koyadı. Baraman degenşe, oynap baramız bugünkü toydun basnaması sizlerden atınızdan bolsun. Koldan kelgenşe toy mimarları ayamazsan kol şapalaqtı ursa, ata analarımız ul kızlarına qaray, toyumuzun oyunun basap bered ana. Toylar on bolsun, ket Mirza Gül apa. Şapalaq, şapalaq.
Sarlay, sarlay, şoşanlay birmiş. Rahmet Akijan Usunday Kamalga keltirgenine, rahmet Anajan Aksüt bergenine. Toylar menen kutluqlaymız, kollarından kısıp, manglaylarından süyüp, esselik retinde suretlerimizge tüyemiz. Rahmet Akijan. Rahmet, rahmet, akim sizge rahmet. Rahmet, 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 anam sizge rahmet. Rahmet, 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 akim sizge rahmet. Rahmet, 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 anam sizge rahmet. Kişirginin şu tek bizlerde oylağanın şu tek anamdı süygünlügün şu minnettarman sizge akijan jaman jolga tüsbegenin şu hadal mine tüsleginin şu. Mahamat, yestelik retinde suretlerimiz geçeceğimiz Mahamat. Toylar oğun bolsun. Mahamat, ata analarımız. Körünbey kaldı onlar. Hey! Orlarımızda tura biri gildimiz. Şakalatı. Rahmet. Rahmet. Na kudamız, kudagayımız, jakınlay gildimiz. Kalgan toy konakları adilini tüsemiz. Apası. Apau. Janım, apa. Kimge aytıp atsan demeydi o. Tüse turay kalganlar. Ma, alş. Hey. Kala tek ata-analar Rembe'ye sal jakınlaymız o. Rahmet, şimdi ikinci foto görüp jigitlerimiz sana. Obay. Ana, oldu. Rahmet, ata analar toy tağamlarından ağız süye versek boladı. Acayip toy tilegiminen toyumuzu bastandır. Berdiniz, endigi nöbeti ağayın tuğuskalar iki jastın muhabbat suları, muhabbat şaraplarına nöbet geldi. Tilemjanın şorası, kuanış şorası. Kelemiz, muhabbat şarapların öryonkularına jaygastır biremiz. Kelemiz, kuanış kayda. Kelemiz, bunlar çağına. Kuanış. Demek ketti. Muzika mayasro payaklı getti kana. Şapalaklar bolsun. Hazır antrakt bolada.
Muzika bula çoğakta ortağa kare çıkaya kaldımaz. Ortağın kendinden aşınlar. Rahmet, kuanışlı özümüne darşılığımızı bildiremez. Sonday toylarga, sonday kuanışlı günlerge jüretkeruğine tilekleyesiz. Yendigi nöbeti ortağımızda lenta kesetin karındaslarımız gelsin. Kollarında ötkür kayışlarımına kelemiz. Karındaslarımız. Gelin. Kızım, nenin ayday kızım, mağan uksır közün. Kılıklarından mapmazalım kızım, nenin ayday kızım, mağan uksır közün. Gel. Kılıklarından so. Mapmazalım. Rahmet. Rahmet. Demek tanış balamız, adınız kim? Sağır Hüleyman. Atın kim? Cansıya. Nişige çıktın? Beste. Kelinçik gülök kime berdi? Mamam. Üyde kim çaksı görürsün? Papan dıma, mamam dıma? Papan dı. Papan arak şi mi? Yok. İşbi mi? Ya. Toşni mi? Ya. Kazak mı? Şapalak mısın onda? Gelin Marhamat, takmaklarını istemiz. Rahmet. Rahmat, takmaklar. Kalemlerden üçünde kızıl kalem sırayla, şükürtlerden üçünde bizim azalan sırayla, öpkelemen küşe zan, siz ottanam sırayısınız. Çok mu? Sen atın kim? Atın kim? Bir deniz jeb atır bu. Bilem tül gözden aman olsun. Bir keşin bar kelinşek, ol da tez erşetecek. Senin bakıt toyunda bir keşlerin lenta kesecek. Oyna paramız ağamızın, jengimizin lentasın diyemiz. Ketkine. Bakma. Neresilerimiz kebelen parvaz sileyimiz sana. Karındaşlarımızga da ağalarının jengilerinin jolun bersin, ülken bağ dävletli kızlardan bolsun. Endi ağayın tuusqanlar bugünkü toyumuzu ajayip köterinki keyfiyat menen baslandırdık. Ata analarımız ajayip toy tileklerin bildirdi. Muhabbat şaraplari aşıldı. Endigi nöbetti ağayın tuusqanlar bugünkü toyumuzga arnalgan ajayip sazlarımızga nöbetti berse. Köldün körkü qaz, toydun körkü saz dep ajayip sazlarımızga nöbetti berip qolamız. Oynaңыз, sıңlаңыз, jaqsı dem alıңыз. Bärşe bärşeңizге toy keyfiyat dilemiz. Toylar, jaqsı niyetler, kutlu mübarek bolsun. Jaslar baktılı bolsun. Ajayip, kosuklar sizler için şanlaydı, Marhamat. Toylar mübarek bolsun, Marhamat. Genesu, kosuklarımızdı. Ömür Aygül'dün ata Marhamat'a da kosuklarımız. Oynayımız soyağımız var, şemeyim Allah'ını. Osu toydun jaqsı ötüne özüm jaqsı ölesin kosuklar. Tilemşan'ın ağası Ömür'dün atına. Jengesi Aygül'dün atınan yaşamız, ey! Yadına sala veremin, şanına bara veremin. Bakıp kusuna aylanıp, basına kona veremin. Yadına sala veremin. Çok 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 deme canım, sen üçün gün cana veremem. Yüreğim şok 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 yele canım, canına bara veremem. Muhabbet çok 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 deme canım, sen üçün gün cana veremem.
Toylar molekosu markuman. Emir Aygül'dün ata markuman. Hey! Sağan kosuklar aytaman. Sözleri jürip dövürke. Namazı seni şaykalan. Tağı da kayta kayta da. Sağan kosuklar aytaman. Sözleri jürip dövürke. Namazı seni şaykalan. Muhabbat çok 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 deme canım. Rahmet, rahmet, salamat bolunlar. Ağayın tuğsallar koynağın ayak kollarını sıhhat görmesin. Toyxanımızda jene de acayip sazlarımız devam etedi. Yindi kosuklarımızın mineki Amir dostumuzun atlarından özünün acayip kosuklar minin yelimizin toylarında hizmette jürgün kasiplesimiz Rahat Cemrat acayip kosuklar minin geledi. Sonunda isketimi deyik ağayın tuğsallar bugünkü toyumuzda Neki Şımbay yeli atınan gelgen acayip studiyalardın bura Tolbay Production Studiyası bugün hizmetinizde. Sırt elde tuğan tuğsanlar bolsa YouTube tarmağında priyamoy eferde ısı toy bolıp ötpekte atap ötsenler bol adağay tuğsanlar. Acayip sazlarımızga nöbetti veremiz ortamızda Rahat Jemratovqa nöbeti marhabat. Assalamu alaikum toy meymaları bugünkü toylarımız kutlu bolsun. Kutlu batına jansar baklı bolsun. Amir Jemratovqın atına boladı marhabat. Hey! We'll be right back.
Salamat olsun merhaba. Cenab-ı Hak aşağı hepsi ashabetlerimizi verişi mimarlarımız hürmetlerine. Emir dostumuzun adına aşağı hepsi ashabetler merhaba. Hadi aşağımız şok şok oskularımızda önemet vatıramız. Toylap gelgen mimarlar şok şok oskularımızda önemetimiz merhaba. Alişer, Alişer. Salamat olsun arkadaşlar. Cenada şayıp sohbetlerimizde Tilebjan'ın Janajan jorası kuanıştı hürmetlerine jaslar ve postlarımızda önem etemiz arkadaşlar. And I get more ass than a toilet seat. Jene de acayip sas sabitlerimiz Emir Aygül'dün atam arkamad. Hey yaşamız.
Süyümün seni dara dara. Yep. Hey. Özün men bilesin bulama. Ömer Aygül'dün ata markıma. Hey. Kıynama dinara dinara. Mengi özün dijandı bir körgenden qaşıq pop ona tuzandı günüm dep qana gülüm dep qana didarına qarayımın gülüm dep qana ah gülüm mengi özün dijandı bir körgenden qaşıq pop ona tuzandı günüm dep qana gülüm dep qana didarına qarayımın gülüm dep qana süyemin seni dara dara Өзіңнен білесем бола ма Сен үшін тартамын гитара Қинама динара динара Сүйемін сені дара дара Өзіңнен білесем бола ма Сен үшін тартамын гитара Қинама динара бар талғамым да бар сенің тәтті тіліңнен балтамады бал күліп ойнада биле жай ғана мені басқа ешкімді мүлде ойлама арманым да бар талғамым да бар жала саусы марқыма нені нәубетімізді нағашысы Искан ағамыздың шаңырағын ата марқыма хей жаралай бір бұрылып қарамай мұңқы болып барадай әттең сүйген жүректен обалай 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 жаутаңдаған баладай жалындаған жанарай жүрегімді кеттің жаралай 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 бір бұрылып қарамай мұңқы болып барадай әттең сүйген жүректен обалай жараса кел қарындас кел билейік оңаша тамаша бүгін менің көңіл күйім тамаша тұр бойыңа сенің биің жараса кел қарындас кел билейік оңаша Жала сауысы марқыма Шанияз құдамыздың шағыран атынан басқа шағатты қосыларымызды жола құламыз марқыма. Шанияз құдамыздың шағыран атынан марқыма. Hey! Kasqa aylanır atar tasların Keşegi dost yaranlar bugün başqaça Nakasqa aylanır atar tasların Keşegi dost yaranlar bugün başqaça Şirinle şemalar
Sizi körgenimden bugün başkaşa, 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 sıra başkaşa. Tili özge söyleydi, dili başkaşa. Başkaşa, başkaşa, ömür başkaşa. Aldamşı bu dünyada, bari başkaşa. Jana da qosqalarimizni davom etib qolamiz marhamat. Nag'ashchisi Hikmat og'amiz atan jana Basarbay og'amizning bir tuman shora yo'ldoshlarini atinan soning ishini Quvonish og'amizning atan marhamat. Da qosqalarimizni shunda qolamiz marhamat. Basarbay og'amizning shora yo'ldoshlarini atan soning ishini Quvonish og'amizning atinan. Jana da Hikmat nag'ashchisini atan marhamat. Hey! Bazarbay ağamızın bir duvar, şoracıl da sarı. Sonun içinde Kuanış ağamızın ata bakıma. Hey! Sazlarımız marhamat. Asgar jorasının adına marhamat. Sağlar bu inşa. Toykanamızda şaşlar bu. Koskularımızda. Şolda kulağımız marhamat. Asgar jorasının adına. Düşün samarda etmen. Sen bit bitin taslar. Sen bit bitin taslar. Sen bit bitin taslar. Eşkin. Eşkin ge aysa. Hashtag damıdı. Agit koy plaştol. Все это заработало. Конечно за моды. Баррикады, мои тараканы не спят, не спят уже давно. Местом где-то морта, лёг, ты не больной. Встань, ты не доживёшь до утра, даже всегда выкину здесь, пора уже. Нет, это бред, ведь вода, как и демона. Неосознанно всё делаешь, так ты реагент, чек не глаза. Карма не спят, кайф, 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 баста. Бред, питин, баста. Бит, питин, баста. Всем пить, питин, затвар, ешь ком. Ешь ком, гей, айфа, астар, там. А где твой план, что все это заработало? Как гонишься за модой, ты стерся в баррикады. Мои тараканы не спят, не спят давно. Местом где-то морда, жопа не больно. Двери агент, чек не глаза. Карма, да, да, Қосқалымыз марқамады. Алматыдан Сабит көкесінің атынан жайды нағашысы Жанат Бектің атынан марқамады. Жайып саздарымыз Қарақалпақша қосқаламыз марқамады. Алматыдан Сабит көкесінің атынан Жанат Бек нағашысының атынан дағыра марқамады.
Жайхон дарья бойында, Қарақалпақ бойында, Кең сахраның қойнында, Шағла-шағла шабандоз, Айлауларда атшапқан, Ойнаған атапқан, Өзі епшіл шапшаққан, Зерек туған шабандоз. Әй, алғыр әзім атларым, Шынағын ойнаған атапқан, Қамшысыңен сұлпарың, Қошамет бір шабандоз, Қыз құмаққа шамаң бар, Қара жорға намаң бар, Қолла қалқын анаң бар, Бәрі кәлі шабандоз. Тақымға бас көкпарды, Еркін жібер тұлпарды, Хақ бұйырған жолларды, Дүсірлеткен шабандоз. Самал менен жарысып, Табан жолда тарысып, Ел ұшқында алысып, от болып жан шабандоз. Әй, алғыр әзім атларым, шығарды ойнатта барын, Қамшы семес тұлпарың, қошамет бер шабандоз. Қыз құмаққа шамаң бар, қара жорға намаң бар, Қолла қалқын анаң бар, бәрі кәлі шабандоз. Жорасы Русланның атынан және де ағасы Әмір жеңгесі Айгүлдің атынан марқұман. Нарақате. Тағы да қосыламызды. Сонда құлағыз марқұман. Жорасы Русланның атынан. Алтын. Ағасы Әмірдің атынан Айгүлдің атынан марқұман. Қыздар нарақате, балдар нарақате, емін нарақате. Қыздар нарақате, балдар нарақате, емін нарақате. Дерзкий ты сам. Жорасы Русланның атынан, ағасы Әмір жеңгесі Айгүлдің атынан. Койше. Кофе, в аккурате, билдым зряжд, в аппарате. Еду быстрее, тем катте, денег много, всем в платте. Мен нарахать, кыздар нарахать. Мен греч парень на халате, я Версачи, стал богаче. Едем в куплы быстро, бату бачме. Белый дым залетает танцпол, мои чики рядом только гаспу. Здесь красивые девчонки карадбол, мы кидаем их деньги на стол. Раздар на рахате, балдар на рахате, и мин на рахате. Дерзкий ты сам. Койше, рахмет ағайын тұлсалар. Ажайып ойын болды, ажайып қосқылар сіздер үшін жаңлады. Рахмет. Енді азғана терімізді басып алайық. Ай, ортамыз кейіннен ашамыз. Тойымызды ары қарай жалғастырайық ағайын тұлсалар. Бүгінгі жақсы ниет тойларымызда Тілемжан және де Айзаданың бақыты ойында ажайып той сауғалары бар. Викториналық ойындарымыз болып өту арапасында. Келін күйеулеріміз орындарымызға қарай барса қалтымас. Викториналық ойында ағайын тұлсалар тойымызды көтеріңкі кейфиятта өтуіне тағы да өз үлесімізді қосамыз. Викториналық ойындарға шығамыз, тойына ажайып той сауғаларына ие боламыз ағайын тұлсалар. Сонда алтымас етіп сұраймыз ортамызға. Жиналмастан бәрше той қонақлары өз столларымызда көрсек үлтімаз. Ол қыздарымызды қастарымызға алып отырамыз. Келін көйлер, төменде тұра берейік үлтімаз. Тойына сауғыларын тәйірлап тұрсақ. Тілепжанның туған тұлсығанлары. Азғана дұққат еті барымыз қаратамыз ағайын тұлсығанлар. Викториналық ойынға ортамызға қарай. Келеміз, әлбетте,
Küyü bala jene de gozal kelinçik Ayzada atların aytkan toy mimarları iki jasın toyunda. Men basayın basayın Ölen şarıp tastayın Kelin menen küyüge Bağıt tilip kalayın Şapalağın kayda gen Hey sop Oy otsay otsay Sop Sop rahmet Rahmet jigitler malade So ornumuzda so köterinki kibiyatta Davam etemiz Келин менен күйөө ортамызга карай келейик элтимас. Телепжан мен Айзада. Келемиз. Телепжан мен Айзада. Ортамызга келиңлер. Викторина оюнун Birge basap beriñler Şabalaqtı orayıq kana Şabalaqlar bolsun kelin köylerimiz yana Sop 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 Kelemiz kelemiz ay Tilepjan jana da Ayzada Ömrinizde bir marte bolatugun bakıt toyunuz kuvanışlı kün kuvanışlı keş. Altmasına kızlar. Bizim klassın balalar kızlar. Sal çetin şun bar. Orunlarımız qabaray altmas. Mına kız. Demek bugünkü kuvanışlı künde Tilepjan üylüngen joran kelinşegi menen kelgen bolsa ortağa mirat etip berşi. Üylüngen joran bar mı? Atı. Azizjan. Azizjan plus Ul Davlet. Ul Davlet ket kana. Muzika maestro Azizjan qayda? Ey molodets krasavchik. Sop ket. O tag kim? Asamat plus Aziza. Kelamiz ket kana. Şabalaklar bolsun Asamat Barma Sop Kan Asamat din Asamat din barma Tağ Asamat din jok Gruppa Sağat din Gruppa Sağat din kelinşege Çok келинчек сада ден. Аден чыгасың сен келип тура бер. Үйлөнгөн жигиттер келиңиз класстан. Келинчек менен бирге. Сал артта турайык жигиттер. Жигиттер артта. Асамадин келинчегин менен бирге кел, а? А болду. Соп. Келинчеги менен келген ким бар? Тояна сауга бар. Келинчеги. Үлкен агаларымыздан болсо да ким бар? Келинчеги менен келген. Келип калды сен тоюңа кел ойлап кушегизип. Келиш ким бар? Күлүп ойнап. Курбу курдастарын телиде багытты. Otur balaş, otur balaş. Otur balaş. Senin katın var, üyde oturunlar. Al bizler boyda, şüreniz toy toyla. So. Senin katın var, üyde oturunlar. Maladez, seçe işi getimizge rahmet. Nalar çakınlatıp. O. Sınayın dep kaldı. Kim var üylüngen? Hiç kim üylünbegen mi dedim ya? Yok, olmaydı. Üylüngen ya boydak adelni olarga adelni viktorina var üylüngenlerge toyana podarkı var üylüngen uşunu alıp ketedi boğanı da neki üşüü de sizge ket üylüngenin uşun ket otura besek boladı bak
барамыз. Алып қоя барамыз ғой. Басқалар бойдақ бәрі. Әмір, сен шықсаң болады ғой. Шығасыз ба? Я? Келім. О, екеу. Ана, о, қыздарын алып барамыз. Әзиз. Стоп. Әзиз, ұл дәулет қайттан келеді екенбіз. Подаркіні адалап алың. Әзиз кел, Әмір кел. Ағасы. Рахмет ана, інімнің кеуліп бітсін деп, той тамаша өтсін деп, сондай бір тойымызды өзінің үлесін қосып жүрген біздің кәсіптесіміз, Әмір досымыз аман болсын. Рахмет, о, және бар ма? Подарка аламан дейтін. Кім? Кеттік, кеттік. Кел аға. Аты кім, аты? Келіншегі бар ма? Келіншегі бар ма? Азатқа шапалақ, кет қана. Айланамыз қар яғыда, айланамыз сұр күйіміз. Жәпеш алмай қиналамыз, ойларымыз етіп. Рахмет, да, өтіп алайық өмірлік жолдасымыздың қасында. Демек, үйленгеніңізге Азат сәл берірек. Ақсақал өтіп кетті, нормал жүрсіз қой. Үйленгеніңізге Әмір, Әмір неше жыл болды? Үш. Үш жыл. Сізге жаңа. Сізге бір жылым болмады да. Молодец. Сізлерге 12. 12 жыл бір қатым менен да. Шапалақ. Шапалақ болсын әне 12 жыл. Рахмет. Рахмет. Молодец. Мыналар ай қашын. Кел, енді Азат аға. Сіз бастап бересіз ана жерге. Келін кеудің да. Со жаққа кете бер, о. О. Әмір барамыз. Азат ағаның қасына. Демек, Әзиз, сіз де барасыз. Ағайын туысқанлар, бір ағамыз бар екен. Бір ағамыз келіншегін еркелетіп, әр дайым жаным жаным деп шақырады екен бір ағамыз. Әр дайым шақырады екен. Сонда кеше жақында ораза айы өтті ғой. Ораза айында келіншегін дым шақырмаған екен ағамыз. Сонда әйелі, бұл айда неге шақырмадыңыз ораза айында? Неге шақырмадыңыз десе, ағамыз айтқан екен жаным деп. Бұл айда айта алмайман, өтірік сөйлеуге қорқаман деген екен. Бүгін сол викторина ойын болып өтеді. Демек, бұл рет өмірлік жолдастары шақырады. Демек, сен де Тілепжан сол сөзге үйренуіңе тілеклеспіз. Бақтың болғай Құдайым. Арман қарап тұрыңыз сіздер. Арман қарап. Тілепжан, сен де аналардың қатарына барып қосыласаң, қазір өмірлік жолдасыңның атын танып, Берман қарап келуің керек. Демек, Тілепжан, артыңа қарама, бақытлы бол дегенлер бір шапала құрайық шықаны. Музыка, маэстро, кеттік қана. Молодец, соп. Рахмет, ана шапалақлар болсын. Демек, кім өзінің келіншегінің атын таныса Берман қарай ойнап келеді, подаркіні алып кетеді, болды викторина ойын. Тамам. Сонан соң бей жарыс болады. Демек, тыңлаймыз. Тыңлаймыз, сәл арырақ тұрайық. О, рахмет. Демек, өмірлік жолдасыңыздың атын айтпаймыз. Жаңа атап өткенімдей, жаным деп еркелеп шақырамыз. Келістік ба? Бір, екі, үш. Жаным. Ай, мынау жалты да қалды ғой мынау. Келші, музыка берші, Әзиз. Келші, ортаға қарап, келші, подарка. Подарка. Әзиз, тұра тұр, тұра тұр. Той зор өтсін, ең жақсы ойнаған. Кәтті! Жібер! Молодец, молодец, стоп. Стоп, жаңа сен алып едің, подарка. Бағана беріп кеткенін алып кетші. Таш-таш, молодец, бақытлы болың. Демек, үшеу қалды. Ар жақтағылар, айтпай тұрың, ар жақтағылар. Мирас, біреу айтса өсекші деп шақырып бастай бір. Кетті, бір, екі, үш, жаным деп. Әмір, қарама, арман қара. Жаным деп шақырады, бір, екі, үш. Жаным. Жаным. Кетті, тыңлаймыз. Бір, екі, үш. Жаным. 12 жылдың пайдасы. Кет қане музыка маэстро. Я помню, открылась под луной, я не пришел.
часто вспоминаю тебя, детка, пьяный в клан. Был более с тобой, за тобой бегал по пятам. Забыла все, ушла, оставить лучше туман. Я помню, она клялась под луной, я не предам. Я часто вспоминаю тебя, детка, пьяный в клан. Был более с тобой, за тобой бегал. Стоп! Рахмет, келин, брат. Асырыс қом, но. Кел, мне подарок. Рахмет, бақытлы болын, өбірлеш өбірлі болын, өргісіз. Не қарып кетсіз? Еркек бөлмен. О, да. Ізіне ері бер. Сөйліп шумылғанатын еркек бөлмен. Стоп. Диджей-чиктеріміз. Стоп, деген уақытта. Сәл бұл айлау. О, екеу қалды. Молодец. Ізіне еріп жүрет. Еле мама деп шақырасаң. Кім еді наңаты? Қашын. Кетті. Бір, екі, үш. Әмір менен Тілепжан ағалы іні қалды. Бір, екі, бір, екі, үш. Жаным. Бір, екі, үш. Жаным. Бір, екі, үш. Жаным. Әй, молодец, красавчик. Тұршы сол жерде, тұршы қане. Тек қосық айталасам ба, ойнап білесем бе, бір көрейік. Кетті музыка маэстро әмірге шабалық. Жібер. Гелсей. Тур роддомға кетіп қалармыз. Ба, қасықта. Соп. Рахмет. Міне. Тойана подарка. Рахмет, бақытлы болыңлар, рахмет. Рахмет, екі жұбылық қалды. Арман қара. Жаным. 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 О, грубие чақырды. Молодец, шапалақ болсын. Рахмет. Болсақ та бұрын соң алыс. Бар меді? Болайық жағыннан таныс. Демек, ең көп бір-біріне звану кететін қайсы еді? Бір-біріңізге шақылауын үшін сұрау жауап болады. Ең көп звану кететін кім еді? Бір адым алдыға шақылап келе береміз. Сәл артыла тұрам. Ең көп звану кететін кім еді? Ортан ашай қылтымас. О, бастың ба? Біреу-біреуін қапа болғанда кім бірінші болып кешірім сұрайдын еді? Болсақ та бұрын соңас, болайық жақыннан таныс, әуінгер қалып бірге. Ортада соп, әй, ол, соп. Әзіргі жастар сонда ысырас өтек. Кел, орнына келші. Елі болған жоқ қой. Кел, сәл артылау. Тілемжан, бүгінгі тойыңда ең жақсы ойнайды, біздің тойды көтереді дейтін группаласан, класан бір жігіт. Арғырай Әзададан да сұраймыз. Кім? Сағаддин. Сағаддин. Кәне, ортаны ілтімас, ағайын туысқан. Ортаны ашын. Красавчик! Ортаны кеңінен ашайық, ілтімас. Ағайын туысқалар, YouTube тармағында ұсы той сақыланып қалып атырды. Ілтімас, аз ғана дұққат әтібарлы болып. Демек, Айзада кім бар? Құдаша. Дұрдана. Дұрдана. Кәні. Дұрс, юрейм, кәлі атыр. Юрек, дүк, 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 әті бұрия атыр. Бұндин құсын cemalı yürü aklım kuşum menden geçi bar yatı Ой, рахмет, диджей. Сау бол, рахмет, келеміз. Дұрдана, келеміз. Ең жақсы ойын көрсеткенге
самый главный подарка болады. Демек атсалсамыз сойымызды көтеріңкі кейпиятта өткереміз. Барымыз бер тойды шайқап ойнаймыз. Келдік па? Қандай музыка? Зарубежный музыка болады әлбетте. Кет ортада, сада дин және де Дурдана шапалақ болсын. Емен нарахат. Кет Дурдана. Емен алтын. Altın altın, min altın kızlar altın. Altın altın, min altın kızlar altın. Sop, sop. 18 plus bu kutbesin. Da, jetpeydi. Sal artlau, kim? Sal artlau, ağayın tuzsan atap öttük ko. YouTube tarmağında, mına ul kızlarımız kite alayık da, toyumuzda şırayla etip ötkürük. Sal artlau, o. Demek basqa muzika bolsun, aralıq distansiyanı saqlaymız sada din. Kelisik pa? Üylendik pa? Soñ bilesi go, üylenbegenniñ. Ketti muzika maestro, sada din. Sop. Sop. Sada din jaqsı oynaydı eken dep Durdana ornıma otura berin dedi, podarkısın aldı. Apa jaqsı otursa pa? Kartoshka bar, kartoshka, piyaz. Kim bar? Айзада. Шағзада. Шағзада. Мынаны ашыш. Үлкен жеңгелерден болса да кім? Бақытгүл бар ма? Соп. Соп, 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 соп. Ағайын, артылау тұрайы, ортаны ашайы, қылтымас. Ақсақал, нормальный бар? Шүкір. Да, да. Бар ма, Бақытгүл? Подарка бер. Сада динге. Рахмет. Номер один. Барашша. Рахмет. Бүгінгі тойда тек қана свет өшсе ойнайды екен бәрі. Да, бәріңізге шүкір. Сізге мөлдір мұхаббат тілейміз. Лебжан, терлеп кеттің ғой. Мөлдір мұхаббат тілейміз. Құрбатқан шаңырағыңыз биіктен көрінетін шаңырақтың бірі болсын. Хәмеше жүзіңізден күлкі кетпесін. Сіз үшін ұсындай етіп жиналған бәрше ағайын туысқанларға өзіміне даршылығымызды білдіреміз. Мархамат, орынларымызға қарай бара берсек болады. Ағайын туысқанлар, ойын сауықларымыз және де давам етеді. Сонан соң төрт музыкадан соң класс-лас достар ажайып той. Тілегім білдіреді ағайын туысқанлар. Холодный фонтан жігіттерменен біргелікте келін күйеу Валиса болып өтеді. Мархамат, саз, сәуіт, ойын сау. Бірінші май 2000 жасылан атына мархамат. Ада тұйқанамызды жасар бақ басқыламыз мархамат. Hey!
ajayıp sazanım arkamda. Ramuzo apamızın atası olar bu inşa oyuna kolaylı kosuklarımızı. Devam et kalatım arkamda. Hey! Ramuzo apamızın atası. Sazlarımızı markıma sonlar bu inşa azattın adam markıma toykanamızda şaslar bab koskalarımızda şonla kulağımızı markıma azattın adam markıma hey sazlarımızı var kovan yedik lövbetimizin Basarbay ağamızın inisi Jolubay ağamız adından şerede Rasya da jürgen Tazagül apamızın atınan şok şok namalarımızı okuladım arkamad Rasya da jürgen Tazagül apamızın adına var kovan Jolubay inisinin adına var kovan DJ Aybis
Jatun osigin ol güldür qiyaq ene. Menim sigin aruun qızıl raushan. Gülüm esim raushan. Janımda menim şaulağan qızıl raushan. Waqıtqa seni bağarım qızım bolsan. Қарзым арқыман, тіректің жанашан жорасы қыласылас тұсысы Асама Диннің атынан марқыман саулар бойынша Қарғалбақша қосыларымыз Дүниян саң атын қосыларымыз марқыман Асама Дин жорасы атын марқыман Бәлкім кешігіп таптым Бәлкім өз уақытында Жүрегім еслесе Өзіңнен таптымды Солушының жанымда маған Күнім жоқ өзіңді сағынбаған Бәлкім кешігіп таптым Бәлкім өз уақытында Жүрегім нәзілесе Өзіңнен таптымды Солушының жанымда маған Күнім жоқ өзіңді сағынбаған Ағайын туысқанлар, рахмет барыңызға шүкір. Әр біріңіздің шаңырағыңызда сондай тойлар болуына тілектеспіз. Енді ортамыз кеңінен ашай қылдымыз. Келін-күйлеріміз
Öz orlarımızga jaygasayık. Toy dasturxanlarına, toy mimarlara. Rahmet. Ortamız kenen aşayık. Ajayip oyunlar bolup ötökte. Endi ağayın tuğsanlar, ortamızda mineki Ayzada tereptin gelgen bir qatar Kuda hem kudağaylarımız var. Bir qatar tuğan tuğsanlar var. Solardın alıp gelgen bir qatar toy savğıların, altın sakinaların kabul alsak ağayın tuğsanlar. Endi nöbet geldi. Kelin köylerimiz Silimjan tömende tura bire geldimiz. Tömende tura biremiz. Kalgan toy mimarları ortamız kenen aşayık iltimas. Rahmet. Bir gün toyga jengilerim kelip de izlerini bikeçleri yerip de bikeçinden biriün aldı tilip janı şayğı salgan kum şeker deyip olup yerip de. Hürmetle kuda hem kudağaylar hoş gelipser, toylar kutlu bolsun, her birinizin şanarağınızda sonday toylar bolsun. Oldu uyağa kızdı kıyağa kondurmak nesip eylesin. Aşay toy tileklerimden geldik, ondan kalıverdi altın sakinalarımden geldik. Jaksı günlerde toylarda kaytsın. Jas ülkenden, jası kişiden iki tilek bolsun, sondan son toy soğuların tapsırayık marhamat. Jaksım ne, hürmetli toy şıgağım. Jumamırattar auledi. Now, mana da aittim go. Baldarın baktı bolsun. No. Baktılayım tek. Now, nağışlarının atınan, jendirinin atınan bir altın sebimiz var et. Kulonu men. Sakinası var. Son tabis etsek. Hürmetli toyşıqağım, toyların kutlu bolsun. Eki jas baktı bolsun. Eki elge kizmeti bir dey büyüpsün deyim. Sendir de ana, büpelep, son men kuantıp jüreye versin. Şarşamasın aldılarında. Yaşımda, hürmetli kalayık bugün toylarınız toy kalasın, oğun bolsun da kızımız ben balamız baktılı bolsun. Özlerine özü bölünüp dayım, hizmetleri buyursun. Den sağlıkları mıklı bolsun. Рахмет, бірлігіңізге, берекетіңізге көз тимесін. Қазақстан Республикасынан келсеңдер, тек қана той деп келің, барса да той деп барсын. Музыкалар арасында той ана той сауғалар қабыл аламыз арқалат. Кет қана, Айзаданың туған туысқанларының той сауғалары. Кет қана. А билем бар, билем бар. Жоғарыда атап өттік ағайын туысқанлар, бүгінгі тойымыз прямой YouTube тармағында болып өтпекте. Сондықтан қалған той мимарлары, туған туысқанлар, той ана сауғаларыңыз болса, тапсыра берсек болады. Оператор жігіттеріміз, жан жақлама оператор жігіттеріміз қызметіңізде болмақ ағайын туысқанлар. Ендігі нәубеті Тілепжанның туысқанлары ма? Ауа, келейік онда. Келек, Тілепжанның туған туысқанлары да ажайып тояна тілеклерменен, тояна сауғыларменен келіпті. Әжапалар, жезделер, келек, жиендер дайлардан болса да, келім, жақсы тілек білдірейік, екі адам айтамыз дейді ауа. Өз түсінетін жігіт қой әмір. Келеміз, келеміз, яқшы. Сондан соң класстастар таярланып тұрай қалтымас. Рахмет. Құдағай апалар, бәріміз қысырып атыр ма? Оператор жігіттеріміз түсіріп атыр ма?
Tulsan деген жақсы қой, сондай да керегі. 70 жерін жеткеріп, қол көмегін береді дейді. Тілепжанның бір қатары туған туысқанларынан осы той болады дегеннен бастап қызметте жүрген ағайындардан ажай той тілегін естеміз, рахмет. Келінім Айзада, бақытлы болың. Ата-анаңыз хан ерімлі болың. Екі жаққа қызметіңіз тең болсын. Бақытлы болың. Тілепжан, бақытлы бол. Келін мен қосағары, өбірлі шүбірлі бол. Atanın altında adal kısmet edip gelin. Benim birge bahtlı ol. Su bahtlarını görüp hemmege nesip etsin. Evlen var. Assalamu alaikum toy mimarları. Müne bugün Pazarbay atamdan kalabildi. Mırzagül apamdan şanırağında köpten kütken kuançlı jaksine toy bulbadır. Onun sebep şimdine Anam Tilepjan, Qalaberdi kelinim Ayzada, sizlerin ömirde bir bolatın baxt toyunuz. Daim sizlerge baxt tilayman Tilepjanım. Daim öz kiysizler, öň kiysizler. Qosulganyňyz men qosagaryň. Apamnyň alında aman jüriňler. Bärşe mana bugünkü toyga kelgen mehmanlarga hoş gelipsizler diýmen. Toy başlanaman degenşi bolup atganşy bärşe hyzmatda jürgen tuwgan tuwsan, agayn tuwsan Klaslar, şora joldaslary, grup balaslary, operator jigitlerimiz Tolbayev studiyası, Qalaberdi jäne de toydy moşny ötüwine jardam berip atgan JTS tamady. Qullasy hemme mehmanlarga hyzmatlaryňyz üçin rahmet aýtaman. Hudaýym sizleriň jaksy gün toýlaryňyzda da usunday günleriňizde jürüw nisip etsin. Damir, sagan da rahmet, studiýa jigitleri. Hemme mehmanlarga rahmet, Allah razy bolsun hemmeňizge. Şapalaklar bolsun. Rahmet. Tuğan tuğsallar birliginizge bereketinizge göz tiymesin. Her kününüz toy bolsun, toydan baslaryň çykmasın. Muzikalar aslında Tilepjanyň tuğan tuğsallary. Soyuğa gelir kassa Konsul kuba jumsun taslap Jinaladı toyhana daya Şası kişi ulusu da Birbirini silasık da Hazırlısır arasında Kara kalpak toylarında ya Basa jerde miman kerisi Konuk jaylarına kirisi Hayran kaladı bizlerge Ölüp adetlerimizge Zağaranan bağırsaklar Palau hamdi aksolaklar Kırar dasturhanlarında, kara kalpak toylarında ya Toyunda Baslas dostlar, kurbu kurdaslar aşayıp toy dilegin bildiremiz, kelemiz Klassa sırgayda Ortamıza gıray murat et kolamız Tilepjanın bir klassa okugan Klassas dostları Kurbu kurdaslara kelemiz Klassas dostlar kelemiz. Gruppalas dostlar, toy sawgalar bolsa tapsyra bersek bolady. Klassaslar ajay toy tilegin bildirsin, sondan soň kelin kiyewlerimiz jaqsy tileklerini aýtsın, sondan soň kelin kiyew valisi bolup ötedi. Rahmat, aşayıp toy tileklerin Tilepjanın klassas dostlarından iki jigit, iki kız aytsa
Kalganlar oynasak. Rahmat. Bir klassa kıbırlasıp oturar edik şıbırlasıp. Yadınızda bar mı dostlar, klaslaslar, ağla ballar, kızlar. Kızılgül degenin kırman emes be, jastık şak degenin derman emes be. Mektepte gelip ketkenden keyin usunday klaslas dostlardı bir körü arman emes be deydi. Aşay toy tileklerim, rahmat. Tilep zora, baktılı oğaysan aytör. Klasınız ayzada baktılı ol. Ekeğiniz takta köpürdün aldın şağaraqların biri bolıp jete berin. Atananızdın kızdığın birdey göre berin. Класым, достым, Тілепжан, бүгінгі бақыт тойым мүбәрек болсын. Һәр дайым үйкеңіз бақытлы болып, бақытлы шаңарақлардың бірі болып жасай бергейсіз. Класым, Тілепжан, құрдасымыз Айзада, бақытлы болып, біріңіз ай, біріңіз қояш болып, ортаңызда жұлдызланып жайнап жүре берсін. Рас. Тілепжан жора. Toy özün özün javadı. Arkayın adı şevol jora. Toylar oğun bolsın Tilepjan. Toylar oğun bolsın Tilepjan. Toy oğun bolsın. En öyle ağamız, özümüzün akemiz, marhum ağamız, Bazarbay ağamızın jayları jennetten bolsın. Ruhları şat bolsın. Önüp ösürgen ulları Tilepjan aldımızda aman bolsın. Ne kıldığımız osu jerde kizmet töşürgen bärşe bärşe jigitlerge rahmetler aytamız. Mine bes kalanın biri bolgan, Şimbay elatından gelip oturgan Ajayip operator şigitlerimiz var. Tolbayip production şigitlerine kol şapala kuramız ağayın. Toylar manek bolsa. Tolbayip production şigitlerine rahmetler aytamız. Karabesek rayonundan gelgen özümüzden ustazımız, Tamad ağamız. Hoşavaz yesi, JTS Palımbetke kol şapala bolsın azizler. Her daim jete sağa, odayına bizlermen jürgeyiz ağa. Bärşe ekin bir jigitler sizge rahmet edet ağa. Her daim bizlermen bolğa isteyimiz. Sol qatarı Taktaköpür rayonunda jürgen mine ajayip inilerimiz var. Nurik DJ inilimizge ajayip kol sapalqalar urup koyaq ağayın. Toylap kelgen bärşe bärşe mimallarga rahmet eder aytamız. Tilepjan jora, 2 minit bir man qarap itibarın qaratıp ber jora. Toy baslan tep kısmet tüşürgen ağan bar. Aki orında aki bolgan, aga orında aga bolgan Amir Jumamuratovqa kol şapala kurayık ağayın. Özlemin aki orında aki bolıp, aga orında aga bolgan Amir Jumamuratovqa men özümde rahmetimde aytaman. Bärşe bärşe ekin bir jaslar atınan toylar kutlu bolsın emes azizleri. Toylar varek bolsın. Evet sana salamat bolınlar. Toylar oğun bolsın. Tek jöp selam ber kelinçek deyip kaldı bu jigittim. Rahmet, barına şükür. Ketti 2001'din jigitleri musikalar astında toylarını kutlaydı. Rahmat, toylar men kutluqlayıq jigitler kızlar. Sondan soñ oyun sabaqqa nöbet berik. Az Damir aytadı tilekti. Yaxşı. Группаның жігітлері зор-зор дейді ана. Группаластардан да үш жігіт ажай той тілегін білдірсін. Әмме айтты біздерде қалмайық дейді. Беташарда актив болған группаластар бұлар. Келейік, группалас достар да келеді екен біз махамаз. Группа! People love you.
through your costume. She been a legal queen since 15. In and out of different scenes, never kept her image clean. So critical, over analytical. Fast, of course, old and... Merhamet, klasaslar, sel. Ha. Sel, gitti az gana. Oh. Evet, acayip toy tüleklerini dileyip canım bir katar grup balas dostlarından üç gütten yesik Sars. Evet, acayip toy tülekleri. Tülep, Tülep yerde embo koyat zaten. Polni emba birapti sağan emba. Tilep. Men atnan bir emba sağan. Tilep, üstüme selam aytıp atır. Dekan men qos. Toy pay berib bersin deydi. Tilepjan Jora, qordas men baxtli bo'l. Tubing bir, shahang mung bo'lsin. Kelsak, barsa kelsak to'ylarda qatnasta berik. Ay, mallar de, sog'lom. Tilep Jorajan, qordas men baxtli bo'lsang, alayim 5 to'ylarga kelik. Xudoyimizdan so'raydimiz sizlarga baxt qo. Inshaalloh, baxt. Baxtli bo'l do'stim. Tilep Jora, bugungi baxt to'ying qutlu bo'lsin. Endi uylandim deb qatnashib ketmay, xudo xolisi yaxshi qatnas. Toylarda ko'rishgimiz. Uyinga tek toylar olaversin Jora. Baxtli bo'l qurdasman. Rahmat. Her biriniz her rayondan sonda da ağız birçilikten arkasında sonday toylarda didar görsüp jürsüz hemişe toylarda didar görse verinler. NMP'din şigitleri müzikalar aslında getti. Merhaba, toylar men qutluqlayıq. Sondan son kelin kiyu valisine navet verik ağayın tuzsalar. Hiç kim hiç yaka tarqalmay turayıq ağayın tuzsan. Tahta kalodni fontan jigitlerimenen birgelikte kelin kiyu valisi bolup öted. Elbette sonday bir toylarımızga özlerinin ülesin qosıp jürgen jigitlerimizge öz minnetdarçılığımızı bildiremiz. Tahta köpür kalodni fontan jigitleri quwandıq ağamızın başçılığında bolup öted elbette. Merhaba, istelik retinde suretlerimizge tüyemiz, sondan son kelin köylerimiz, mikrofonlarımızga kelin köyü valisi bolup ötedi. Merhamet, kelin köyler, Tilepjan Aysa'da, kelik iltimas. Jigitler, orınlarımızda otursak boladı, elbette kalodni fontan, jigitlerine ziyanımız tiymesin, ortamızı kiyinden aşayık, kelin köy valisi bolup ötsün. Kelik, Tilepjan Aysa'da, sondan son istelikke, suretlerimizge tüses, iltimas. Kelik, kelin köy. Bağına toyumuzun basında kanşa toy mimarları var edi. Hazır kelin küyülerimiz, kelin küyülerimizin valisin, tamaşalasın, kayıtıp gitmesin aldın elbette. Ata anağa, tuğan tuğsuğanğa, toy mimanına degen öz minnetdarçılığın rahmetlerin bildiru üşin ortamızğa kelin küyülerimiz gelmekte. Marhamat, kelemiz. Bugün
Bugün kün şuğlasın basqaşa şaşkan, bugün kündegiden basqaşa aspan. Güllerde yengenje ğımşasın aşkan, kırpınsız keulge eleklegendi. Bugün Jumamuratovlar şağırağına jäne bir şağırak kep qosıldı. Sol şağıraqtıñ iyesi. Ülken üydiñ tireuwi, kişi üydiñ süyüwi, kelinçektiñ küyewi, kelinçektiñ aspandağı ayı süyükli yarı bolğan Tilepjannan ajayıp toyana tilekler bolsın, alğıslar bolsın. Marhamat. Ben varsa kervatkan ber ağayın tuzkanlarıma, acagalarıma, apasınlarıma, atanama ber berjesine rahmet etmem. Her daim aldığımda aman jürün, hemenize rahmet etmem. Şapalaklar bolsun. Aytıldı tilek aytıldı kelinlerden bir toba. Yendigi tilek nöbeti Tilepjanning Lyubova. Sonday bir fayda toyxonamizga hammaning diqqat e'tiborin tortib o'tirgan go'zal kelinchek Ayzada sizga de sol barcha-barchaga rahmatlarimiz. Hammaga silab kelganlaringiz uchun rahmat. Har doim sizlar quvonchli kunlarda ko'rsa bergingiz. Ata-anamı, tuğan-tuğsanlarımız hemşe baktımızda sağ aman yürüp, bizler onların baktığına sağ aman bulup, her daim kuançlı günlerde görüşüp, şüre vergeyimiz. Rahmet, şapalaklar bolsun. Biz de öz jemaatimizin atına sizlerge bak tilimiz, vaqttan çaralgan taq tilimiz, kurup atırgan şağıraqlarınız taqta köpür el atına, Qarağalpaqstan Respublikasına, Özbekistan Respublikasına, dünyaya belgeli şağıraqlardan biri boluğuna biz de tilekleşpiz. Endi mineke Ayzada kız bala barğan yerinde baktlı bolaman dep emes, baktlı kılaman dep barat eken. Hemişe neke anağızday görüp bizim Irzagül apamızdı silau sizge tapsırık. Hemişe özünüzdün anağızday görgeyiz. Yende ağayın tılsanlar umutulmaz künde umutulmaz muzika kelin ki valisine nöbeti veremez, bärimiz birgelikte tamaşalayımız. Elbette көлдешесе екі аққу сыңсып бәрін тарасады. Бұл дүниеде қамме нәрсе жұбы менен жарасады дейді. Атап өткеніміздей тақта көпір холодный фонтан. Жігітлері бүгінгі тойыңызда қызметте. Мархамат, келін күйеу валисіне жол аламыз. Кет. Бүгін бақыт тойым, достары яралар, ақлы пасқа оралған ярым қаранлар. Arzularım orunlandı, bugün men bahtlıman. Tanrımın özü kolladı, bugün men bahtlıman. Bahtlıman, bahtlıman, bahtlıman. Ömürlük joldasımsa бақытлыман, бір өмір сырласым саған. Бақытлыман. Bahtlıman, Tanrımın özü kolladı, bugün men bahtlıman. Arzularım orunlandı, bugün men bahtlıman. Tanrımın özü kolladı, bugün men bahtlıman. Bugün men bahtlıman. Bugün men bahtlıman. Bugün biz bahtlıman. Bugün biz bahtlıman. Bahtlıman. Bahtlıman.
Rahmet. Ağayın tuğsalar, şaslarımıza müldür, muhabbat tilep kalamız. Toylar toylar kalasın, toyxanamıza oyun zavuklarımız, sazlarımız jene de devam etedim arhamat. Gruppalas dostlar, NMP'din jigitlerinin atınan, Damir'din atınan aşayıp kosuklar. Jalayt, get kara. You shot me, then you pop, and I'm like, bum, bum. I see the satisfaction in your eyes, bum, bum, bum. I loved you, and I trusted you so well. So why, oh, why, oh, why? Baby, I see what's on your mind, I see. You try to find another lie for me. And when I ask about it, when I ask, you're hiding from me. Confusing thoughts and mystery, I see. Our love was just a fantasy for me. You play me like nobody. When you were everything for me. You shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Dum bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? You shot me so damn well. Bum, bum, bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. Yeah, bum, bum, bum. I see the satisfaction in your eyes. Bum, bum, bum. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why? Another phase, no sympathy from me. You turn into your enemy, I see. I wanna talk about it, cause I don't have no reason to believe you. Confusing thoughts and mystery, I see. Our love was just a fantasy for me. You play me like nobody, when you were everything for me. You shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Dum bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? You. Jene de acayip saz aldım Arkhan. Birinci May 2000'lardan atınan Aziz'in atına Marhamat Ağa'da kostlarımız. I'm a bit of a star. And bit of a star. Sen diz bitin zat var. Eşkim, eşkinge aytpa. Aztar damında. Aket koy başta. Все это заработало. Конечно, мода и все. Все баррикады. Мои тараканы не спят, не спят. Давно. Мен тым гиттым артам. Жоп, я не больной. Отстань. Ты не доживешь до утра. Ты же все грянь. Выкину здесь. Пора уже. Нет, ты же бедствий. Пустота прикатя мы нам. Неосознанно все делаешь. Так, эй, реагенты, чек. Hey! Yes, oh. Hey! Тигелисимды тек тигелер куретти бірен тенге келе тигенмей Өстемді келен көп көмін көлденей сөзімді қайталы күлгер Менді бәрі жақсы қалпон бас бұл кешінде сенде бауыттайым бас Қолы жаспыр Диджей Қолетек бәрін таста Соңғы қанды Қазақстанда бір ғана банда Бұл қазақи пропаганда 5000 қалтамда қайдан тапсамда Сенің қалаңда шайқалады орыннан Сағанда орын бар Арманда орында сонда Сен дегендер сонда Қалтамда тек қана 5000 тоқта Жаларын сау болсын мархамат. Және де қосықларымызды бәрше. Меймаларымыз үрметлене мархамат. Тойханамызды. Жайып қосықларымызды. Ортамызды қыздырып атырған. Той меймалар атыран тойханамызды. Жайып қосықларымызды. Жолап қаламыз мархамат. 2003-лердің үрметлене. Жайып қосықларымызды. Және де Камал Мақсуттың атыран тойханамызды. Жасурдың үрметлене болады. Жасылар ба. Жайып қосықларымызды. Ойынға қолайлы. Narahat atlı qosqlarımızda jolla qalamız marhamat bərşi meymanlarımız hörmətlənib olsun qara 2003-lərin ata marhamat sonlar boyunca Kamal Jasurdun ata marhamat sonlarımdan
Marakat ya da kuslarımızın şolda kulağımız var kanat. Berçi, dost yaralılar, şora jolda sağlantına var kanat. Şehir sazlar, devam et kulağı var kanat. Hey, hoşçakalın. Kamal Jasur'dun atan. Hey! Koşe! Кофе в аккурате, билдым зряж в аппарате. Еду быстрее, тем катте. Денег много, всех в платье. Мен нархать, кыздар нархать. Мен греч парень на халате. Я Версачи, стал богаче. Едем в куплы быстро, под бачме. Коше! Билдым залетай в танцпул. Мальчики рядом, только гаспул. Birinci mayının atan Marqamat, Adok'tun atan sorular boyunca qosqalarımızı şollap qolamız Marqamat. Sorular bilen dostum dostum atı qosqalarımız Marqamat. Birinci may Adok'tun atan Marqamat. Hey! Yep. Hey, şans, hey. Bir dostum var eslatadı bolalikni. Bir dostum var urgatadı donalikni. Körüşkende ötken künden gaplaşamız. Sağındırdı, sağındırdı bolalikni. Bir dostum var eslatadı bolalikni. Hey, bir dostum var urgatadı. Tilektin şezdesi Bika'nın ata Marqamat Kazakşa qosqalarımızı şolda qolamız Marqamat. Şezdesi Bika'nın ata Marqamat. Hey!
Ахмат. Эй! Опа! Hey Osman, select the GDS. Make our mass now, come on. Hey. Сазан тілектің класса шурасы Азиз Жанның атынан Ұлда өлеттің атам Ақматағыны қосыларымыз. Тілектің класса шурасы Азиз Жан Ұлда өлеттің атам Ақмат. Yaşamız bana aziz oldu ne töler mi nakto fayda size. Самыз марқыма тілек жаның жиені Атабектің ата марқыма жиенінің ата саулары бойынша тойханамызда шасларға қосқыларымызды жолап қоламыз марқыма Атабектің ата жиені марқыма. Hey! Too much wicked things are
start free. Where some of them are shatter, some are rubber, some are teased. And what you will do, you know that you read. Karma is a bitch and she moved this street. She will take revenge in a heartbeat. Boy, now get too clever in the life, small box. Жанды қосылатын арқылы тілектің класслас шаражан жорасы Асамаддин Азиз аның атам арқылы тойқанамызда тағы да қосылармыз жолда қаламыз арқылы. Hey! Тілектің шаражан класслас жорасы Асамаддин Азиз аның атам. Жүрегім сезіміңе тула, ақылдым жүрегіңді тыңда. Жақынама уатыңда ән қылып қосамын жырға. Жүрегім сезіміңмен тула, ақылдым жүрегіңді тыңда. Жақынама уатыңда ән қылып қосамын жырға. Тілектің жаназан жорасы, класслас жорасы. Асамаддиннің атынан, Азизаның атынан. Бір сәт өзіңді шыдаймын қалай. Ай мүсін дидарың бар арай. Сұрасам көңіл күйің қалай. Көрмесем мен бір сәт өзіңді шыдаймын қалай. Бірінші май 2000-лардың атынан, Азизің атынан Марқыман. Тойханамызда ең соңғы сұхбатымыз үшін қаламыз Марқыман. Той қарамызда жастар бар қосқыларымыз бар қымар. Hey! Мимарлар, дост яраллар, шора жолдастар, келин күйеулерімізді қалай күтіп алған болсаң тойханамыздан қошеметтеріңіз менен алғысларыңыз менен тойханамыздан бүгінгі бақытлы жастарымызды шығарып саламыз әзіз мимарлар. Бәрше дост яраллар, класслас достар, құрбы құрдастар, бүгінгі бақытлы жастарымызды қошеметтеріңіз менен шапалақларыңыз менен тойханамыздан шығарып саламыз. Қолап қуатлап тұрамыз сол сенарлары. Класслас достар, қолдап қуатлаймыз осы яраларды, шапалақ соғып бүгінгі жастарымызды тойханамыздан шығарып саламыз. Келесі тойда көріскенше, сау саламат болыңыздар.